Tom malkhungno thutai rwphaikya train patimung Bani Sagar Chandra Halam parao chawi mankha Tom gari rel lama teke lainani nangmani jarao Tom kasai manliya park manliya tongmani a jarao no train bo phai rwkha haipano train motor nai asate doi phaimani nokorei Tom motor nai bo phat bak khaiye student rokno romoi sotonoi borokni langmano banchi rwkha.